Защитите стратегический объект. Раунд начался. Табиш на два бушим. А, да, подствольник туьйцу сан. Тоха сан, Брокки, тоха, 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 Брокки, тоха. Важа лакха тӀехь вон, Брокки. Дуьхьал вон, дуьхьал вон, дуьхьал вон, уьш вон. Ай, де, де. Муфи, хьаллакхийна шуна. Защитите стратегические объекты. Раунд начался. Мичахь бу? То же самое, на два юкъ хьалволуш шиъ ву. Эй, цхьаьнкара толпой хьан тӀе бевда уьш? Как тогда? Дуьхьал вон, Анзор. Штык, а ты суна. Мимо вахара. Штык. Вахара. Рес в квадрата. Цхьаъ бер вац, тут будешь. Наш отряд разбит. Цхьа ца вия, не оправдал ты доверие. Оццул яхтар, ялам тойли. Стратегические объекты. Бьёх, ба. Начался. ХӀинца хӀун ду? На один ю шун толпа, хаза нехан санна чӀогӀа. Мичахь ю? На один ю. Граната пошла! Бомба установлена. Ала со кхуьйсина. О! Дика пассана. Асланбек, ма мийна вот, ты цхьаъ йон мийна. Эц бонуш, слева вон. Слева рес я, шу, тхо, кхин цхьаъ ю, тхо. Кхин цхьаъ тӀе ведда, тхо, тӀехьа, Анзор, тӀехьа, тӀехьа, вон тӀехьа. И вон хьалха, цӀий контейнер хьалха. Наших бойцов. Коьртах туьйхи цо суна, суна тӀехь антихед ма ю. Защитите стратегические объекты. Оццул сиха муха хетариг коьртах? На два ю шун, дин толпа на два. Блин, сомнений, да. А, дукха, опа, де, Мусли. Миллион на вирус. Собар де, хеза со, аса веши боху ца Муслим. Уничтожил всех наших бойцов. Раунд проигран. Так, именно, маска, новая, Алексой, маска ца гуш дац, за счёт бронежилета динвисар. Мича, мича. На два бушун шабеш. Дуллу через двор, тӀе да, са. Контейнер юккъа. Сейчас я помогу тебе. Рустам, тӀехьа вон, тӀехьа вон, Рустам. А, всё. Кхин вушун, кхин цхьаъ вон, тӀехьа, Казбек. ТӀехьа, кхин цхьаъ. Контейнер тӀехьа, да? Во, во, во. Сразу резаться, да, ша вала ма велла, сразу. А вот уж он, во. Эй, чо-кха ву виссан ши. Вот твари, а. Дуьхьал де, соник, гнида. Я помогу тебе. Контейнер жёлтый, я. Контейнер чо-кха ву. Сон муха хӀинца я, ву до конца цига вуни дал. Хьала вали, цул гала. Кидаю гранату. Иво, иво, дал, иво. ДӀадахка ши, де тӀе тӀехьа. Ау. Ух ты! Али, тӀехьа вац и? А, мича ву ца дуьйцу? Дуьхьал вон, хищник, дуьхьал вон. Тоху, тоху. А, всё, ладно, или. Yes. Вагиш ма везар, мед. Вили ворон. Раунд начался. Бомба взята. Здорово, чао. Уьш лакхал бойла. Контейнер чу кхиу. Лаха лело. Гуш воча вихтус. Ида ваьхханас. И цун ресар да ва мег. А, яла. Йол гӀо яла. Сарис. Ва, ца, первый вуьту шо гуш вац. Сон тӀехьа хьавогӀу шу шун цӀе контейнер тӀехьа шун. И уш. Вы уничтожили отряд врага. Победа за нами. Установите бомбу возле одного из объектов. Цхьана дели тиша. На два гӀой вай, или на один, мы говорим, давай на один уже забуксовали мы. На два, ой, на один, так, ой, неудобно. Да, ну, просматриваться, да, цо? Да, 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 да. Оккхус тӀехула хьавогӀуш цхьаъ вон хищник. Хьажал балкон яхье паца. О, кхин цхьаъ ву шун, вай респи тӀехьа, через два хьавогӀуш ву шун цхьаъ хищник. Вай бабла, тӀем ца хӀуттан. О, и ослепушка. А, пушан я хвастаю, что здесь? Сунна помех, я, шун помех. Разминировать я шуша. А бомба долча буша. Ох, шушуне. Я ох, шушун са труп ёлчо. Бохш, мо хищник, прикры, герз тугӀци, герз дехта. Ша йол толпа, цига йо, хьаву, кхел вела. Давай, давай, давай. Дух Борис, да, дух Борис. Нерма. Взорвите один из объектов. Второй, давай. На два, да хоть ничего, без разговора, знаешь, на два. Там. Уьш вай. Оцу лакха балкон тӀехь ву цхьаъ. Короче, уьш один йолчохь баьржина бу. Уьш, ой, лакха тӀехь шиъ ву. Цхьаъ квадрат тӀехь бу. Короче, через квадрат хьаоьхур бу шуна уьш. Цхьаъ через нашу респу воьду, Ахьмад, хьо волчохь ву цхьаъ. Игрок с бомбой убит. Ух ты ж! И он лаха, лаха, брокер. Ух, ух ты ж, ала. А, да, да, его. Балкон тӀера вийна бо, балкон тӀехь еш ма ву со. Мер дола лело ма цунах, ой. Ха, шу плотно ца. Штык ту, а вообще вариант, а? Кидаю гранату! Балкон тӀе цхьа ву, хьан ву. Вац уже, дӀаваьккхина аса гранатас. И ресать бан хьавогӀу шуна. Кхоссийша балкон тӀе цхьа гранат. Так, оку ву шуна, это. А, да, нормально. Пункту. Ух ты. Брокки, тохка, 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 тохка. Кхин цхьаъ ву, Брокки, справа. Иха, шиъ ву, шиъ. Хоп. ГӀо де, Брокки. Ма дай ичеш, тохка, тохка. Кхин цхьаъ ву, Анзор, дуьхьал справа. Слева. Ой, блин, шиъ ву. Дауд, дин форма ола, дин форма ола, Дауд. Вай юкъа прям резать беш, уьш бар уьш. О, давай, бо, нормально. Вай, давай.